Selamat malam pemirsa, saya Gunawan Riko melaporkan dari Chandra Wilatikta Pandaan Pasuruan. Di sini akan digelar konser spektakuler berjudul Sound of Broken Heart yang dimana dibintangi oleh Denny Caknan dan berbagai artis lainnya. Di mana di belakang saya mulai padat pengunjung. Dari apa? Demikian yang dapat saya laporkan langsung dari konser Denny Caknan di Chandra Wilatikta Pandaan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi kabeh di kowe ya. Sing iki lagu untuk pasangan bisa, tapi untuk kalian juga bisa. Saya berharap kalian penonton saya akan terus seperti ini sampai tua nanti mati. Mungkin 10 atau 20 tahun ke depan kalian akan bosan dengan saya.